Ćao svima ljudi, evo nas ponovo na Serbia Games SS kanalu, sa mnom je tu moj brat. Opet. Da, opet. Danas igramo World of War Airplanes. Imate ovako isto i za tankove i za brodove. I izvinjavam se što ovo preživljavanje nije moglo da izađe za Božić. Jako mi je žao, ali dobro, nema veze. Tako da vidimo se u partiji. Ljudi, evo nas u partiji. Prvo igramo sa jedinicama. Da, pa sa dvojkama, pa sa trojkama. Inače ovaj video će biti samo sa jedinicama. A posle će jedan video biti sa dvojkama, a jedan sa trojkama, tako da to su vam kao klase koje po avionima. Inače mi smo sad upali sa dvojkama. Vidite ovdje sa strane. Ovdje vam piše. I ovdje. Iznad. Inače ovaj dole X je što ja imam ove bombe. Dole se to vidi. Sad ne mogu da stavim. Čekaj, vidi koliko ih je ovdje. Ja se okrećem, previše. Evo ga ovi dole od 110 health. Idem ja na njih. Inače ljudi, ako mi malo bavi izvinite, jer ova igrica ima običaj da odjednom, bar meni, odjednom se kao teleportuje bukvalno. Vidite, sad smo udarili ljudi, nenamjerno. Nisam htjela da ga udarim, nego sam bio, moja avion je brži pa sam vidio. Pa to mu ja skinu sve. Pa meni piše skinu sam 51 health. Evo 2 healtha. I on buca našu bazu. Nisam ga bucao. Gotovo. Mi smo sada u botu i to znači da igrate za. Da. Igram za. Bot je. Ja dobio drugi kill. Ovaj pao u vodu, ja dobio. Si gubio? Vidite koliko idem ja nisko sad. Ja se sada žrtvam. Uništio sam im 3 broda. Nisam tu htio da bacim bombu. To sam ja umio. Ili ti ne to. Ko da idete? Inače, sad pravimo malo duže epizode zato što ne znam. Da, nismo navikli tako da igramo puno. Vidjeli ste koliko malo palo da ja lupim. Evo ga, iza nas. Inače, ovo nije na botove, ovo je online. Da. Da, najvjerovatnije ćemo snimiti kao trening. I sa nama će biti naš otac. To je nešto čudno, ali vidjet ćete, bit će jako uzbudljivo, on dobro igra. Mada bolje igra tankove, bolje da ne znate kakav je u tanku. I evo ga, on je umrao, skucao se neki skoro. Si se skucao? Da. Da. Čovjek pro, nema tu šta. Jo, vidi ga. Ne.
Ostalo i idemo na sljedeću partiju. I vidimo se u sljedećoj partiji. Ljudi, mi smo nešto ovdje izmenili. Igramo sada sa dvojkama, pa sljedeću partiju sa trojkama. Nećemo snimiti 3 epizode nego 2. Ako vi hoćete još, pišite. Sad smo upali sa trojkama. To nije baš cool. Ovo je moj premium avion. Njega sam dobio na otvaranju. Brzo to... Pa brz je, ali... Ako ćemo iskreno brže, ona moja... Da. Gledajte sad ovo. Ali neću ovdje to da radim. To ću da radim kad budemo išli na trening. Šta je Mosta? Između onih žica. Neću. Neću to bude. Da. Ti nemoj ni da pokušavaš. Vidite te male trojke. Opa. Ovo nije trojkova dvojka koju isto kažem. Ajde, što me nije radi? Negdje da pravim sve Ajde. Ima jedan dobar sve. Uff. Ljudi, kad budemo imali 100 pregleda na jednom klipu, najverovatnije će biti specijal. Ne znam tačno šta će biti. Vi, znam da vas mrzi, ali pišite u komentarima šta biste voljeli ako se to desi. Tako da... Ne znam. Bilo bi lepo. Ti se čula kada ne kako ne mora uvijek prestane. Ne. Ja mislim da ću umreti. Evo on ima, to je kill i mene će ubiti se. Gdje? I ovaj ima 18, ali ima 5. Jao, ljudi. Šta je ured ovoj partiji? Evo, gledamo sad njega. Ne znam da li ovdje snijem. Onu prošlu partiju, da, zbora se mi kaže, uspjeli smo da pobedimo. Naših je ostalo dvojica, a njima jedna. Da. Evo treći kot. Nećeš. Ja neću. Inače, njegova dvojka ima 185 stavka. Ali to ima što treba šta. A ja i on imamo istu projektu, valjda ima 300 i nešto još neko. Ode Repčić. Sad da dom kako baka. A nisi se upio do ovog? Dalje padam. Vidi ovaj kako pada. Očinu. I vidimo se u sljedećoj partiji. Ljudi, opa, što sam uradio? Kliknuo sam shift. Wow. Često nešto. Aha, dobro. Uplašio sam se da možda ne snimam. Pa sam morao da pogledam. Inače, uglavnom, samo znate ono što smo izgubili. A sad... Ja sam jedina tvoj strana. Da, upali smo sa peticama. Da, to je sve ono. Da. Ali nemoj...
Сколько у нас будет nego... nego ova četvorka. Vidi ima 200 koliko. 270. Da, on ima 370, a ono što sam biti ja imam. 20 na te isto. Tamo. Da, ja to ja znam. Vidiš što je prat, A nekako čudno putuje, kao da puca neke pompove zvuči. Iz topa se li puca. Vidite koliko sam osjećao. Gotovo vam se mi samo 20. On ima 200 koliko. Koga? Ne, nego ovaj lik. Ne mogu više da... Ukrade mi neko kill. Tamo levo od tebe. Ajde ti što imaš sad staro vrsta. Ne ujel te. Toga ja ti. O ne. Ja sam veliko. Što to ovom nisko letiš? Kako je? Ne, nego ovaj. Znaš koliko ga je prekinao? Da, ja i on jesmo na trening ovdje i letali metar iznad toga. Ubio sam. Ovo je drugi build gdje sam bio. I ja se lupim u dijelku. I skinem 50 salta sebi. Ovaj lik ima 36. Već vam. To, pucam ga, ne vidim ga. Mislim, njema je onako crveno. Ajde, dođi vam. Ubio sam. Ti si mi ukrakio. Ko mi uzima više killove, nemam jedan kill. Ja sam možda napraviti ostalo biti. Vidi ga 308. Mogu svako. Mnogo mi ne... Ove moje me udari. Gubi. Ja visinu. I brzo. Ajde, nemojte me zezati, ljudi. Ukrali ste mi, brate, mnogo kilo, što ja. Ja, znaš koju on ima četvorku? Ono što ima, što ti si htio da je kupiš. Ono veliko na baga. Da, ona jako visoko može. Ja je ne vidim. Previše. Idemo na jednu drugu. Nešto to to. A gdje? Ide dole, što je to? Nije to Još je maskirana. Nešto tvoj. Ne! Ljudi, od svih njih, ona mene našla. Pa će možda. Ja, ljudi, vidjeli ste, 3 kila su mi odbili. Brate. Bilo sam bilo nisko. Nisi uopšte bio nisko, gledam. Ja sam prolazio kroz one jelke, koji su mi zazvali. To bi svako su drugi. Ajde, brate. Ja bih se sekam s policijom. Vidimo se.
i sljedeće partije, pošto smo, to je za mene sljedeće partije, to je kao, Čekaj, onda mislim da mi dobro. evo, odlaz i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Gledam te. Da. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Poz!